Hola chicos, yo soy Ángela y ya sé que a unos meses yo subí un video que tuvo 6 visitas y estoy horrorizada porque eso es lo que pasó. Me maquilló toda, me quedé como un payaso, ¿no? Bueno, ¡ay, cochino! Toma agua sucia. Bueno, por ahora estoy yo. No está mi hermana en mi vídeo. ¡Pa! No viene mi hermana porque está en el colegio. Mañana voy a poder hacer un montón de videos porque dicen que mañana hay paro. Yo no les creo, porque dicen primero que hay paro y después no hay paro, y después estoy aburrida en la escuela haciendo tareas. ¡Uy! Casi me caigo por tontería acá. Bueno, y cosa. le dieron los gusanos a la comida, al zapallo de mi mamá. Bueno, por si acaso les tengo que decir esto. Ustedes vieron que mi hermana subió muchos videos donde dice Tamara Masa, creo, dice que una amiga les envió ese video a Tamara, mi hermana, y cosa. Y si la ven, díganle que no suban los videos de mi hermana. No sé por qué les digo esto si no tengo ningún seguidor. Qué gracioso, ¿no? Bueno, estoy subiendo este video y estoy viendo cómo corren los perros. Pero carrera, ¡qué cara! son muy curiosos. Este es mi gatito. Me acaba de llegar un mensaje. En unos minutos ya graba de vuelta. Tengo que poner un ratito en pausa. A ver.